Pensé que el amor fraternal era un escudo impenetrable, hasta que el grito de David en la cena familiar rompió el silencio como un vidrio bajo mis pies. «Soy gay, y no voy a cambiar por vosotros», espetó, y en ese instante, el vino que acababa de servir se derramó sobre el mantel blanco, tiñéndolo de rojo como la sangre de una herida que yo mismo había infligido durante años. Mi madre se atragantó con el bocado, mi padre clavó los ojos en mí como si yo, su hijo mayor, fuera el culpable de esta herejía que había intentado exorcizar con mentiras piadosas. Me llamo Adrián, tengo 32 años, y vivo en Logroño, esa ciudad de vinos y río Ebro que parece eterna, pero que me ahoga con su rutina de viñedos y catedrales mudos. Soy el hijo mayor, el que siempre ha cargado con el peso de la familia, el que se quedó aquí cuando mis hermanos se fueron a Bilbao o Madrid, el que administra la bodega familiar que mi abuelo fundó con sudor y promesas de estabilidad. David es mi hermano menor, 11 años menor que yo, un chaval de 21 que creció a la sombra de mis expectativas. Siempre fue el sensible, el que dibujaba en los márgenes de los libros de texto mientras yo jugaba al fútbol en el río. Pero yo lo vi venir, esa diferencia en él, desde que tenía 15 y lo pillé mirando de reojo a los chicos del equipo de baloncesto en el Polideportivo de la Cava. Nuestra familia es de esas que en Logroño se enorgullecen de ser tradicionales, misa los domingos en Santa María, cenas con asado de cordero y conversaciones sobre el precio del tempranillo, donde el amor se mide en sacrificios silenciosos. Mi padre, un viticultor endurecido por las heladas del Duero, siempre me dijo: «Hijo, un hombre protege a los suyos, aunque duela». Y yo lo creí. Cuando David empezó a salir con esa chica de la universidad, Ana, que era solo una tapadera torpe, yo lo confronté en el sótano de la bodega, entre barriles que olían a roble y tierra húmeda. «Esto no es normal, David. La gente habla. Papá se muere de vergüenza si se entera». Él me miró con esos ojos verdes que heredó de nuestra madre, y en lugar de rebelarse, se derrumbó. Lloró como un niño, y yo lo abracé, prometiéndole que lo arreglaríamos. Así empezó mi cruzada. Lo arrastré a terapias discretas en una clínica de Zaragoza, le presenté a primas lejanas para que fingiera citas, le repetí hasta el cansancio que era una fase, un error que el tiempo y la voluntad curarían. Pensé que lo estaba salvando, que mi amor era suficiente para enderezarlo, como se enderezan las vides torcidas en la poda de invierno. Pero cada noche, en mi piso de 2 habitaciones en el casco antiguo, con el Ebro murmurando bajo la ventana, yo me despertaba sudando, reviviendo sus miradas evasivas. Me odiaba por dentro, pero lo hacía por él, por la familia, por esa Logroño que nos juzga con sonrisas falsas en el mercado de San Blas. Mi novia de entonces, Laura, una maestra de primaria con pecas y risa fácil, me lo echaba en cara: «Adrián, estás destruyéndolo». ¿Y si es quien es? Yo la callaba con besos, pero sus palabras se clavaban como espinas. Al final, ella se fue a Pamplona, harta de mis excusas, y yo me quedé solo con el eco de sus reproches y el peso de David en mis hombros. Los años se acumularon como sedimentos en el fondo de una botella. David terminó la carrera de diseño gráfico en la Universidad de La Rioja, consiguió un curro freelance en una agencia de Bilbao, pero volvía los fines de semana, fingiendo normalidad. Yo lo vigilaba, le preguntaba por chicas, le organizaba salidas con amigos heteros del barrio. Él sonreía, pero sus ojos estaban vacíos, como el cielo de Logroño en un día de vendimia nublado. Una vez, en el Puente de Piedra, después de unas copas en el bar Irabia, me confesó en un susurro: «Adri, duele tanto fingir. Siento que me estoy muriendo por dentro». Yo le di una palmada en la espalda, fuerte, como para espantar el demonio: «Aguanta, hermanito. Pronto pasará. Confía en mí». Mentira. Sabía que no pasaba, que cada cita falsa era un corte más en su alma, pero ¿qué alternativa tenía? Decirle la verdad a mi padre significaba ver cómo se rompía el hombre que me enseñó a labrar la tierra. La presión crecía como la niebla del Ebro en otoño. En las cenas familiares, mi madre, con su delantal manchado de harina de las empanadas, lanzaba indirectas: «David, ¿cuándo nos traes a alguien? Tu hermano ya tiene a Laura». Él bajaba la vista al plato, y yo intervenía con chistes tontos sobre el vino. Pero por las noches, solo en mi cama, yo me preguntaba si no estaba cavando mi propia tumba. Empecé a beber más, tempranillo puro, hasta que el mundo se nublaba, y en esos momentos de embriaguez, recordaba al chico que yo había sido a su edad, el que besó a un compañero de clase en un campamento de verano en Soria, y lo enterró tan hondo que ni yo lo encontraba. ¿Era hipocresía? No, me decía. Era protección.
Pero el nudo en mi estómago se apretaba cada vez que veía a David salir de casa con esa sonrisa forzada, camino a una cita que yo había arreglado. Un día de primavera, en el Festival de la Vendimia, con las calles llenas de danzas y olor a uva machacada, lo vi. David, riendo de verdad por primera vez en años, con un tipo de pelo rizado y chaqueta de cuero, bailando bajo las guirnaldas de luces en la plaza del ayuntamiento. Me quedé paralizado detrás de un puesto de chorizos, el corazón latiéndome como un tambor riojano. Él no me vio, pero yo sí vi la luz en sus ojos, esa que yo le había apagado. Esa noche, en casa, lo encaré. David, ¿quién era ese? No me mientas. Él se puso pálido, las manos temblando sobre la mesa de la cocina. Solo un amigo, Adri. Mentira. Y en ese momento, algo en mí se resquebrajó. No por celos, sino por el terror de que mi cura se estuviera deshaciendo como un vino agrio. Las semanas siguientes fueron un infierno sordo. David empezó a evitarme, a pasar más tiempo en Bilbao, alegando deadlines. Yo lo llamaba a las 3 de la mañana, borracho, susurrando, no lo hagas, por favor. Piensa en papá. Él colgaba, y yo me quedaba con el teléfono mudo, el río Ebro rugiendo fuera como un juez imparcial. Mi padre notó algo. Adrián, ¿qué le pasa al chaval? Parece un fantasma. Yo mentía, estrés del curro. Pero el secreto me carcomía, como la filoxera a las vides. Empecé a seguirlo en redes, a espiar sus stories de fiestas en bares GAE de Bilbao, y cada foto era un puñetazo, David sonriendo, libre, mientras yo lo ataba con cadenas invisibles. Entonces llegó el verano, ese calor pegajoso de Logroño que hace que el asfalto huela a alquitrán y desesperación. Mi madre organizó una barbacoa en el jardín de la casa familiar, en las afueras, con vistas a los viñedos que se extienden como un mar verde. Invitó a tíos, primos, vecinos del barrio de la Merced. David vino de mala gana, con ojeras y una mochila raída. Quédate unos días, le supliqué en el coche desde la estación. Él asintió, pero sus ojos decían adiós. Durante la comida, con el humo de la parrilla subiendo en espirales, todo parecía normal, risas sobre el Rioja Alavesa, mi padre contando anécdotas de la cosecha. Pero cuando trajeron el postre, flan casero con caramelo crujiente, David se levantó. El sol poniente teñía el cielo de naranja, y el Ebro lejano brillaba como un espejo roto. Mamá, papá, Adri. Tengo que deciros algo. Su voz era un hilo, pero firme, como el cable de una vid que resiste la tormenta. Todos nos quedamos quietos, cucharas en el aire. Soy gay. Siempre lo he sido. Y no voy a fingir más. El silencio fue un vacío absoluto, roto solo por el zumbido de una abeja en las flores de lavanda. Mi madre dejó caer el plato, que se hizo añicos contra las baldosas, mi padre se levantó tan despacio que parecía un árbol talándose. Yo no pude moverme. Sentí el mundo inclinarse, el vino en mi estómago subiendo como bilis. David, no, murmuré, pero él me miró directamente, por primera vez en años con rabia pura. Tú, Adri. Tú me dijiste que lo curaríamos. Que era temporal. Me arrastraste a esa mierda de terapias donde me decían que era enfermo. ¿Cuántos años me robaste? ¿Cuánto de mí mataste con tus buenas intenciones? Las palabras me golpearon como piedras del Ebro en crecida. Mi padre balbuceó, ¿qué coño es esto? ¿Desde cuándo? David no titubeó, desde siempre. Y Adri lo sabía. Él intentó salvarme. Mi madre sollozó, cubriéndose la cara con el delantal, y yo quise desaparecer, hundirme en la tierra como una raíz podrida. No grité, no negué. Solo sentí un vacío helado en el pecho, como si mi corazón se hubiera vaciado de golpe. Me levanté, tambaleante, y salí al viñedo, dejando atrás los gritos ahogados y las preguntas que flotaban como humo. Caminé entre las hileras de vides, el sol quemándome la nuca, hasta que llegué al río. Me senté en la orilla, las rodillas contra el pecho, y lloré. No por él, no. Por mí. Por el chico que había enterrado en mí mismo, por la mentira que había convertido en armadura. Esa noche, en mi piso, no dormí. El teléfono vibraba con mensajes de mi madre, ven, hijo. Hablemos. Ignoré. David me escribió una sola línea, ahora entiendes el dolor, ¿verdad?
Sí. Lo entendía. Al amanecer, con el Ebro plateado bajo la niebla, me miré en el espejo del baño, ojeras profundas, labios agrietados. ¿Quién era yo? El protector, el héroe familiar, reducido a un villano en la historia de mi hermano. Salí a la calle, el casco antiguo despertando con el olor a pan de la Tahona de abajo. Caminé sin rumbo, pasando por la concatedral de Santa María, donde de niño me confesé pecados inventados. Entré, el interior fresco y olor a incienso, y me arrodillé en un banco de madera pulida. Perdóname, susurré, pero no sabía a quién, a Dios, a David, a mí. Los días siguientes fueron un limbo gris. Mi padre no me hablaba, se encerraba en la bodega, machacando uvas con furia ciega. Mi madre cocinaba en exceso, empanadas y menestra que nadie comía, como si el alimento pudiera unir lo roto. David se fue a Bilbao sin despedirse, bloqueándome en el móvil. Yo vagaba por Logroño como un fantasma, el mercado de la calle Laurel, con sus pinchos de boletus que ya no me apetecían, el puente de piedra, donde una vez le enseñé a tirar piedras al agua. En el trabajo, en la oficina de la cooperativa vinícola, mis compañeros notaban mi distracción. «Adrián, ¿todo bien? Pareces haber visto un duende». Mentía con sonrisas, pero por dentro, el nudo se apretaba. Recordaba las sesiones en Zaragoza, el terapeuta con voz monótona: «Es una elección, David. Elige ser normal». Y yo asentía, sosteniendo la mano de mi hermano mientras él se mordía el labio hasta sangrar. Una semana después, el turning point real llegó en forma de carta. La encontré en el buzón, escrita a mano en papel rayado, con la letra angulosa de David. «Adri, no te odio. Pero no puedo verte hasta que enfrentes tu propia verdad. ¿Cuánto de esto era por mí, y cuánto por el miedo que tú también escondes? Vuelve cuando estés listo para ser hermano de verdad». La carta cayó de mis manos, y me derrumbé en el suelo del pasillo, sollozos que me sacudían como fiebre. ¿Mi verdad? La que había negado desde aquel beso en Soria, la que me hacía mirar 2 veces a los hombres en el bar, la que me aterrorizaba más que cualquier juicio familiar. Me levanté, temblando, y marqué el número de Laura. «Necesito hablar». «¿Puedes venir?» Ella llegó esa tarde, con el pelo recogido y ojos cautos, y nos sentamos en la terraza del Irabia, con vistas al río. Le conté todo, las terapias, la cena, la carta. Ella me tomó la mano: «Adrián, el armario no es solo de David. El tuyo está entreabierto, y te está asfixiando». Esa noche, solo, abrí una botella de reserva familiar, pero en lugar de beber, la vertí en el fregadero. El vino rojo bajando por el desagüe como sangre limpiándose. Saqué el teléfono y busqué el apoyo LGBT Logroño. Encontré un grupo en la Asociación Cogam de La Rioja, reuniones discretas en un local de la Barranca. Dudé, el cursor parpadeando como un latido. Pero la carta de David ardía en mi bolsillo. «Voy», tecleé. Y envié. La reunión fue en un sótano con paredes de ladrillo visto, olor a café y libros viejos. 10 personas, edades variadas, sentadas en círculo bajo luces tenues pero cálidas. Una mujer de 50, con pañuelo al cuello, empezó: «Aquí no hay juicios. Solo verdades». Cuando me tocó, las palabras salieron a borbotones: «David, las mentiras, mi propio secreto enterrado». Un chico joven, con tatuaje de arcoíris en la muñeca, me miró: «Lo que le hiciste a tu hermano. Duele, pero reconocerlo es el primer paso». Lloré allí, entre extraños que se volvieron familia en un instante. Salí a la noche logroñesa renovado, el Ebro susurrando aprobación. Pero la verdad no cura de golpe, deja cicatrices. Mi padre me llamó al día siguiente: «Hijo, tu madre y yo. Estamos perdidos». David no contesta. Fui a la casa familiar, el jardín aún con restos de la barbacoa barridos a medias. Nos sentamos en la cocina, bajo la luz amarilla de la bombilla. «Papá, yo fallé. Intenté curar a David porque temía que él reflejara lo que yo escondo». Silencio. Mi padre, con arrugas como surcos en la tierra, me miró largo rato. «Eres mi hijo. Siempre lo serás. Pero esto duele como una helada en flor». Mi madre se acercó, abrazándome: «Amor no es forzar. Es soltar». Hablamos hasta el alba,
palabras torpes pero honestas, como vino joven sin filtrar. David volvió un mes después, para la vendimia. Llegó en tren, con mochila y una sonrisa tentativa. Lo esperé en la estación de autobuses, el sol de septiembre dorando las hojas de los plátanos. Hermano, dijo, y me abrazó. No era perdón total, pero era un puente. Juntos fuimos a la bodega, pisando uvas en el lagar, el jugo rojo salpicándonos las piernas como risas infantiles. Siento haberte mentido, le dije. Él negó con la cabeza, siento haberte dejado creer que podías curarme. Nadie cura lo que no está roto. Desde entonces, las cosas cambiaron despacio, como el Ebro que modela su cauce. Mi padre asistió a una charla de diversidad en el ayuntamiento, aunque gruñendo todo el camino. Mi madre colgó una bandera arcoíris en la ventana, discreta, entre macetas de geranios. Yo empecé a salir, no con chicas, sino con un tipo del grupo, Pablo, un profesor de historia con risa grave y manos callosas de escalar en el monte. Nuestros besos en el puente de piedra eran tímidos al principio, pero reales, sin armarios. David encontró su lugar, freelance en Bilbao, pero visitando más, trayendo a su novio, ese de pelo rizado, a cenas donde ya no hay fingimientos. Una noche, en el Irabia, brindamos con tempranillo, por las verdades que liberan. Yo asentí, el vaso frío en mi mano, el río eterno testigo. Y ahora, caminando solo por las calles de Logroño al atardecer, con el sol filtrándose entre las arcadas del casco viejo, me pregunto, ¿cuántos armarios más hay en esta ciudad de vinos y silencios? ¿Cuántos hermanos como yo, curando heridas ajenas para no ver las propias? La respuesta no importa. Solo el paso siguiente, soltar y caminar. Pensé que el amor fraternal era un escudo impenetrable, hasta que el grito de David en la cena familiar rompió el silencio como un vidrio bajo mis pies. Soy gay, y no voy a cambiar por vosotros, espetó, y en ese instante, el vino que acababa de servirse se derramó sobre el mantel blanco, tiñéndolo de rojo como la sangre de una herida que yo mismo había infligido durante años. Mi madre se atragantó con el bocado, mi padre clavó los ojos en mí como si yo, su hijo mayor, fuera el culpable de esta herejía que había intentado exorcizar con mentiras piadosas. El aire de la cocina se espesó, cargado del olor a cordero asado y hierbas del Duero, pero ahora todo sabía a ceniza. David estaba de pie, las manos apretadas contra la mesa de roble que mi abuelo talló con sus propias uñas, su pecho subiendo y bajando como si hubiera corrido una maratón. Tenía 21 años, pero en ese momento parecía un niño expuesto al mundo, vulnerable y furioso a la vez. Yo, Adrián, 32, el eterno guardián de la familia, me quedé congelado con la botella en la mano, el corcho aún goteando. ¿Cómo había llegado a esto? Años de susurros, de promesas rotas en sótanos húmedos, de terapias que prometían milagros pero solo dejaban moretones en el alma. Logroño, mi Logroño, esa ciudad que se enreda alrededor del Ebro como una vid al poste, siempre me ha parecido un lugar de certezas, el vino que madura en barriles de roble americano, las fiestas de San Mateo con sus danzas y catas interminables, la catedral de Santa María velando por pecados que se confiesan en voz baja. Nací aquí, crecí entre los viñedos de la Rioja Alta, donde el suelo arcilloso te enseña que la vida es resistencia, poda y espera. Mi familia es el epítome de eso. Padre, un hombre de 60 con manos como raíces nudosas, dedicado a la bodega que lleva su nombre, Viña Ebro. Madre, una mujer de 55 que cocina como si cada plato fuera una oración, con su rosario colgado en la cocina. Y David, mi hermano pequeño, el que llegó 11 años después de mí, como un regalo inesperado después de 3 hijas muertas en el vientre. Él era la luz, el artista, el que veía colores en las etiquetas de las botellas que yo solo catalogaba por añadas. Pero la luz tiene sombras. Lo supe cuando tenía 15, en el Instituto de la Cava, donde los chicos se empujaban en los pasillos y las chicas reían con coqueteo. David no encajaba, prefería sentarse solo en el patio, dibujando paisajes del río con lápices que robaba de mi estuche. Una tarde, después de clase, lo vi en el polideportivo, mirando fijamente a Miguel, el capitán del equipo de baloncesto, con una intensidad que me heló la sangre. Hermano, ¿qué pasa?, le pregunté, y él se sonrojó hasta las orejas. Nada, Adri. ¿Solo? Nada. Pero yo sabía. Lo sabía porque a los 16, en un campamento de verano en Soria, yo había sentido lo mismo por un chico de Zaragoza, un beso robado bajo las estrellas que enterré tan hondo que ni el Ebro podía arrastrarlo.
Desde entonces, me convertí en su centinela. David, la familia depende de nosotros. Papá no lo entendería. La gente en Logroño habla, y nosotros somos los Martínez, los de la bodega buena. Él asintió, con lágrimas que no caían, y así empezó el pacto silencioso. Lo llevé a su primera cita falsa con Ana, una prima lejana de Aro, en el cine de los Linos. Ella rió de mis nervios, pero David solo comió palomitas en silencio. Luego vinieron las terapias, un psicólogo en Zaragoza que cobraba caro y prometía reorientación, sesiones donde David salía más pálido, contándome en el coche de vuelta, me dicen que rezo para cambiar, Adri. Pero Dios no escucha. Yo lo abrazaba, oliendo a su colonia barata y a mi propia culpa. Aguanta, hermanito. Por mí. Por todos. Los años se deslizaron como el Ebro en estiaje, lentos y traicioneros. David estudió diseño en la Universidad de La Rioja, consiguió trabajos en agencias de Bilbao, pero volvía los fines de semana, fingiendo sonrisas en las cenas familiares. Yo lo cubría, está saliendo con una de la facul, mentía a mi padre mientras podábamos vides en la finca. Mi madre, con su intuición de madre corcho, preguntaba, parece triste, ¿no? Estrés, respondía yo, y cambiaba de tema a la próxima cosecha. Por dentro, me desgarraba. Empecé a beber más, solo en mi piso del casco antiguo, con vistas a la calle Laurel y sus bares eternos. Laura, mi ex, me lo dijo una vez, entre sábanas revueltas, estás matándolo, Adrián. Y a ti mismo. Ella se fue, y yo me quedé con el vacío, llenándolo con botellas y excusas. Ahora, en esa cena fatídica, todo se derrumbaba. Mi padre se levantó, la silla raspando el suelo como un lamento, esto es una broma, ¿verdad? Un hombre de esta casa no. David lo cortó, papá, lo soy. Y Adri lo sabía desde siempre. Él intentó curarme. Las palabras fueron un cuchillo en mi tripa. Mi madre gimió, cruzándose de brazos como si pudiera contener el mundo. Yo quise hablar, explicar, pero la voz se me atascó. David me miró, ojos verdes como el vino joven, y vi el daño, años de silencio, de noches en vela, de un yo mutilado por mi amor. Salí tambaleando al jardín, el aire nocturno cargado de jazmín y humo de barbacoa apagada. Me senté en el banco de piedra, las manos temblando, y dejé que las lágrimas vinieran. No por vergüenza, sino por la verdad desnuda, había sido el verdugo de mi hermano para no enfrentar al monstruo en mí. Los días después del grito fueron un borrón de silencio y miradas esquivas. Logroño siguió su curso, el mercado de San Blas abriéndose al amanecer con olores a queso curado y embutidos, los vecinos charlando sobre el tiempo como si nada hubiera pasado. Pero en la casa familiar, el aire estaba envenenado. Mi padre se levantaba antes, salía a la bodega sin desayuno, machacando uvas con una furia que hacía temblar los barriles. No quiero verle la cara, gruñó una mañana, cuando le pregunté por David. Mi madre, con ojeras que la envejecían 10 años, limpiaba obsesivamente, fregando platos hasta que brillaran, como si la porcelana pudiera borrar la mancha de la cena. Tu hermano. ¿Por qué no nos dijo? Me susurraba mientras pelaba patatas para la menestra. Yo no tenía respuesta, solo la culpa, un peso en el pecho que me hacía jadear al subir las cuestas del casco viejo. David se había ido esa misma noche, cogiendo el primer tren a Bilbao sin una palabra más. Su habitación quedó intacta, pósters de diseñadores gráficos en las paredes, un dibujo a medio hacer sobre la mesa, de dos figuras entrelazadas bajo un puente que parecía el de piedra. Lo llamé 100 veces, mensajes que rebotaban como piedras en el río, vuelve, hablemos. Lo arreglaremos. Silencio. En el trabajo, en la cooperativa, mis manos temblaban al etiquetar botellas, el olor a tinta y corcho recordándome las mentiras que había etiquetado en la vida de mi hermano. Un compañero, Javier, el enólogo con bigote gris, me dio una palmada. Adrián, pareces un viñedo después de la filoxera. ¿Qué te pasa? Familia, murmuré, y cambié de tema a la añada del 2022. Pero las noches eran peores. En mi piso, con el Ebro murmurando bajo la ventana como un confidente traidor, revivía cada momento. Recordaba la primera terapia, en esa clínica anodina de Zaragoza, con paredes blancas y un reloj que tic-tacaba como un verdugo. David, con 17, sentado rígido en la butaca de cuero falso, mientras el terapeuta,
Un hombre calvo con gafas de montura gruesa, le decía, es una desviación, muchacho. Con oración y disciplina, la enderezamos. Yo pagaba la sesión con el dinero de la bodega, sosteniendo la mano de David en el coche de vuelta, por la AP68, con el paisaje de viñedos pasando como un borrón. Confía en mí, hermanito. Esto te salvará. Él asentía, pero sus dedos estaban fríos, como uvas antes de la maduración. Y había más. Las citas que orquestaba, cenas en restaurantes de la calle Laurel, con chicas que encontraba en el Facebook de primos. La primera, Marta, una estudiante de enfermería de Calahorra, que rió nerviosa cuando David apenas tocó el chacoli. Es tímido, le expliqué yo, pagando la cuenta con sonrisas falsas. Después, en el coche, David vomitó en una bolsa del Mercadona, no puedo, Adri. Me asfixia. Lo abracé allí, en el parking del centro comercial Berceo, bajo luces de sodio que nos hacían sombras largas. Solo un poco más. Por papá. Por papá. O por mí, por el miedo que me atenazaba desde Soria, aquel beso que me había marcado como un hierro candente. El nudo se apretaba con cada recuerdo. Una vez, en el Festival de la Vendimia, lo pillé con ese chico, el de chaqueta de cuero, riendo en la plaza del mercado. Corrí hacia ellos, el corazón desbocado entre el bullicio de danzarines y catadores. David, siseé, arrastrándolo a un callejón estrecho que olía a orín y vino derramado. Esto se acaba aquí. ¿Quieres destruirnos? Él me empujó, ojos llameantes, tú me estás destruyendo. ¿No lo ves? Volvió a la fiesta solo, y yo me quedé allí, solo con mi rabia y un vaso de vino que bebí de un trago, amargo como la bilis. Laura me escribió entonces, desde Pamplona, oí lo de David. ¿Estás bien? No lo estaba. La llamé, voz ronca por el llanto contenido, vuelve. Necesito algo. Ella llegó al día siguiente, en su viejo Seat Ibiza, con el pelo suelto y una botella de sidra asturiana. Nos sentamos en mi terraza, el sol de mediodía calentando las macetas de albahaca. Adrián, lo que hiciste. Es abuso. No amor. Sus palabras fueron un latigazo, pero necesario. Yo también tengo miedo, admití, mirando el río que serpenteaba indiferente. De ser como él. Ella me tomó la mano, ser como él no es malo. Es ser humano. Me besó la mejilla, un gesto fraternal, y se fue, dejándome con el eco de su verdad. Esa noche, solo, abrí el cajón donde guardaba fotos antiguas, David y yo, niños, chapoteando en el Ebro, risas capturadas en Polaroid desvaída. Lágrimas cayeron sobre el papel, emborronando los bordes. ¿Cuándo había cambiado? Cuando el protector se convirtió en carcelero. El insomnio me trajo sueños fragmentados, David hundiéndose en el río, yo extendiendo una mano que se convertía en cadena. Al amanecer, decidí escribirle una carta, como en los viejos tiempos, cuando le enviaba postales desde la mili. David, lo siento. No por lo que eres, sino por lo que te hice ser. La envié por correo, dirección de su piso en Bilbao, un sobresimple con sello de La Rioja. Esperé, el corazón en vilo, mientras Logroño despertaba con el tañido de campanas desde Santa María. La respuesta llegó una semana después, no en papel, sino en una llamada a las 2 de la mañana. Adri, su voz quebrada por el llanto. La carta. Duele, pero abre la puerta. Hablamos hasta el alba, palabras crudas como vino sin crianza, mis mentiras, su dolor, el abismo entre nosotros. Vuelve, le supliqué. No aún, dijo. Pero pronto. Por ahora, enfréntate a ti. Colgó, y yo me quedé con el teléfono caliente en la mano, el Ebro testigo de mi promesa silenciosa. El vacío después de la llamada fue como un lago seco en verano, grietas en la tierra, ecos de agua que ya no está. Logroño me parecía más pequeña, las arcadas del casco antiguo cerrándose como brazos acusadores. En la bodega, mis manos se movían por inercia, embotellando, etiquetando, probando mostos que sabían a ceniza. Mi padre me evitaba, trabajando al otro lado del lagar, su silueta recortada contra la luz que entraba por las claraboyas. Una vez, al pasar, murmuró, tu madre llora por las noches. ¿Todo por ese secreto?
No respondí, solo apreté los dientes, el sabor metálico de la sangre en la lengua de morderme el interior de la mejilla. Mi madre, en cambio, buscaba refugio en mí. Cocía pastas de té en la cocina, el horno exhalando aromas dulces que contrastaban con la amargura en su voz. Adrián, ¿por qué no me dijiste? Podríamos haberlo ayudado. La ayudado. La palabra me revolvía el estómago. ¿Ayudar con qué? ¿Con más mentiras? Mamá, yo pensé. No terminé. Ella me abrazó, su delantal manchado de harina contra mi camisa, y lloramos juntos, un llanto maternal que me hizo sentir niño otra vez, perdido en los viñedos. Decidí moverme. Busqué el grupo de apoyo que había visto online, Diversidad Rioja, reuniones en un centro cultural de La Barranca, un barrio obrero con fachadas desconchadas y grafitis desvaídos. La primera vez, llegué temprano, el corazón martilleando como un pistón. El local era un sótano con mesas plegables, sillas de plástico y un póster de la Marcha del Orgullo de Madrid en la pared. 9 personas, una lesbiana de 50 con pelo corto y pendientes grandes, un trans de 25 con voz suave, varios gays como yo, en el armario a medias. La facilitadora, Elena, una psicóloga de Logroño con ojos penetrantes, empezó el círculo, aquí compartimos sin juicios. ¿Quién empieza? Yo fui el último. Cuando me tocó, las palabras brotaron como un dique roto, la cena, el grito de David, las terapias que ahora veía como tortura. Intenté curarlo porque me aterrorizaba ser como él. Y lo soy. Silencio, luego aplausos suaves. Un hombre de 40, Raúl, con barba recortada y tatuaje de olivo en el antebrazo, me miró, bienvenido al club de los que se odian antes de amarse. Hablamos hasta las 10, café amargo y risas forzadas que se volvieron genuinas. Salía la noche, el aire fresco de la barranca oliendo a asfalto mojado por una lluvia fina, y por primera vez en semanas, respiré hondo. Pero el progreso era frágil. Al día siguiente, en el bar Irabia, con vistas al Ebro, me encontré con viejos amigos del barrio. Oí lo de tu hermano, dijo uno, Pedro, el mecánico con manos aceitosas. Vaya marrón. ¿Cómo lo llevas? Bebí mi caña, el espuma helada bajando por la garganta. Mal. Pero aprendiendo. Ellos asintieron, cambiando a fútbol, pero sus ojos decían juicio. Logroño es así, chismes que corren como el vino en la vendimia, sonrisas que esconden cuchillos. David me escribió entonces, un mensaje corto, estoy bien. Novio me cuida. Tú, terapia. Sonreí, lágrimas picando. Sí. Y te echo de menos. Yo también. Pero no vuelvas a curarme. Risas en emojis, pero el dolor latía debajo. Empecé a explorar mi propia verdad. Pablo, el profesor del grupo, me invitó a un café después de la reunión. Alto, con ojos castaños y una cicatriz en la ceja de una caída en el monte, olía a libros y tierra. Hablamos de historia riojana, de los reyes navarros que bebían en estas tierras, pero pronto viró a lo personal, salir del armario es como podar una vid, duele, pero creces mejor. Me besó en la mejilla al despedirnos, un roce que me dejó la piel ardiendo. Esa noche, en mi piso, me masturbé pensando en él, no con culpa, sino con hambre. Sin embargo, la familia crujía. Mi padre tuvo un altercado en la cooperativa, un cliente, un viticultor de Alfaro, soltó, oí que tu hijo pequeño es maricón. ¿Qué clase de bodega es esa? Mi padre lo empujó contra un barril, botellas cayendo como lluvia. Yo llegué corriendo, separándolos, basta. Es mi familia. En el coche de vuelta, mi padre lloró, el primer llanto que le veía desde que mi abuelo murió. Hijo, ¿qué hemos hecho mal? Nada, papá. Solo amar mal. Eso me rompió. Llamé a David, ven. Papá necesita verte. Él dudó, no estoy listo. Pero 3 días después, llegó en bus, con una bufanda a pesar del calor, protegiéndose. La cena fue tensa, menestra humeante, pero tenedores que tintineaban nerviosos. David habló primero, papá, no elegí esto. Solo soy yo. Mi padre lo miró largo, arrugas profundizándose, hijo. Duele, pero eres mío. Abrazos torpes, lágrimas en la sopa.
Yo observaba, el corazón hinchado. Pero el lago seco no se llena de golpe. Noches de insomnio, sueños donde David se ahogaba y yo no llegaba. Progreso, salidas con Pablo, besos en el Parque del Ebro, manos entrelazadas bajo las estrellas. Gracias por esperarme, le dije una noche. No espero. Acompaño, respondió. La corriente del Ebro empezó a subir con las primeras lluvias de otoño, y con ella, mi resolución. Logroño se vestía de hojas amarillas, el viento del norte trayendo olor a tierra removida y promesas de vendimia. En el grupo, compartía más, el beso de Soria, el terror que me había convertido en censor de David. Elena, la facilitadora, asentía, la homofobia internalizada es el peor armario. Pablo se convirtió en ancla, caminatas por el sendero del río, hablando de todo y nada, sus dedos rozando los míos hasta que un día, en un banco bajo los sauces, nos besamos. Fue torpe, labios secos por nervios, pero real, como el vino sin sulfitos, puro, con regusto a vida. David visitaba más. Llegó para el puente del Pilar, trayendo a su novio, Iker, el de pelo rizado y sonrisa fácil. Encantado, dijo Iker, estrechando mi mano con firmeza, mientras David me guiñaba un ojo. Cenamos en mi piso, pinchos de boletus de la Laurel, vino de la bodega. Risas, al fin, sin filtros. Cuéntame de Bilbao, pedí. David habló de su agencia, de diseños para campañas queer, ojos brillantes. Iker añadió anécdotas, y por un momento, fuimos hermanos normales, no sobrevivientes de una guerra silenciosa. Pero la familia aún sanaba a trompicones. Mi madre, devota, fue a confesarse en Santa María, salió pálida, pero con un folleto de acogida LGBT en el bolso. El cura dijo que Dios ama a todos, me contó, voz temblorosa. Mi padre, más lento, empezó a leer un libro que le presté, Padres de hijos homosexuales, páginas marcadas con post-its. Una noche, en la bodega, me llamó, Adrián, si tú. También. Asentí, el corazón en la garganta. Él suspiró, palmeando mi hombro, eres mi primogénito. Nada cambia eso. Lágrimas, abrazos entre barriles, el olor a roble testigo. Sin embargo, el mundo exterior mordía. En el mercado, una vecina, doña Carmen de la Merced, siseó al pasar, pobre familia Martínez, con dos. Mi madre la ignoró, cabeza alta, pero en casa lloró. Yo la consolé, somos más fuertes que los chismes. Empecé a salir con Pablo abiertamente, manos dadas en el cine Los Linos, besos en el Irabia. Al principio, miradas, luego, aplausos discretos de conocidos del grupo. David y yo tuvimos nuestra charla profunda en el puente de piedra, al atardecer, el río dorado abajo. Perdóname, dije. Robé tu juventud. Él negó, y yo te dejé. Miedo mutuo. Nos abrazamos, viento revolviendo el pelo, y supe que el puente no era solo de piedra, era nuestro. Pablo me presentó a su círculo, amigos en una cena en la barranca, vino y tortilla que duró hasta medianoche. Bienvenido, dijo una, y por primera vez, lo sentí, pertenencia. Pero la creciente trae inundaciones. Mi padre tuvo un infarto leve en la vendimia, el estrés acumulado. En el hospital San Pedro, pálido bajo tubos, murmuró, no quiero morir sin arreglarlo. David voló de Bilbao, Iker al lado. Velamos juntos, turnos de café amargo en la sala de espera. Salió bien, pero el susto nos unió, cenas semanales, sin temas tabú. Yo florecí, terapia personal, salidas con Pablo a escalar en el monte, cuerpos entrelazados en mi cama, sudores y susurros. Te quiero, dijo una noche. Yo también, respondí, libre. El clímax no fue un trueno, sino una tormenta lenta que rompió diques. Llegó en diciembre, con nieblas espesas sobre el Ebro y luces navideñas en el casco viejo. David anunció su mudanza de vuelta, Bilbao es genial, pero Logroño es hogar. Con Iker. Alegría, planes de piso compartido en la Cuba. Pero el detonante fue la cena de Nochebuena, en la casa familiar, con primos y tíos de Aro. El salón olía a turrón y cordero, el árbol parpadeando colores. Mi tío Ramón, el beodo de siempre, soltó tras el brindis, oí lo de David. Vaya vergüenza para la familia. ¿Y tú, Adrián?
No serás de los mismos. Silencio. Mi padre se tensó, tenedor en el aire. David palideció, y Iker apretó su mano bajo la mesa. Mi madre miró al suelo. Yo exploté, no con gritos, sino con una calma letal que sorprendió a todos. Tío, vergüenza es esconder quién eres por miedo a bocazas como tú. David es gay, y yo también. Y somos mejores hombres por eso. Hemos mentido años, herido a quien amamos, pero hoy se acaba. Las palabras salieron como vino fermentado, fuertes, inevitables. Mi tío balbuceó, rojo como un tempranillo. Mi padre asintió, lento, basta, Ramón. Son mis hijos. David me miró, lágrimas en ojos, gracias, Adri. Abrazos caóticos, algunos primos saliendo, otros quedándose con abrazos torpes. Esa noche, solo con Pablo en mi piso, el clímax personal, te amo, dije, desnudo en alma y cuerpo. Él sonrió, lo sé. Y yo a ti. Sexo tierno, exploratorio, rompiendo barreras. Pero la inundación arrastra. Mi tío cortó lazos, chismes corrieron por viñedos. Mi padre perdió un cliente conservador, pero ganó respeto de otros. David e Iker alquilaron un ático en el centro, con balcón al río. Celebramos con cava, brindis por verdades. Yo renuncié a mi rol de curador, quemé notas de terapias en una fogata en el jardín, cenizas al viento. Terapia con Elena, ¿has soltado? Sí, lo había. La familia se realineó, mi madre unió un grupo de padres en la parroquia, mi padre colgó una bandera discreta en la bodega. David y yo, inseparables, diseñando etiquetas para una línea arcoíris Rioja. Pablo y yo planeamos un viaje a Madrid, al orgullo. Listo para el mundo, dijo. Contigo, sí. El Ebro bajó con la primavera, dejando riberas fértiles, y nosotros, un cauce nuevo. Logroño floreció, cerezos en el parque, ferias con olores a fritanga y libertad. David e Iker se mudaron, su piso un caos creativo de lienzos y botellas. Visitábamos, cocinando paella con vino, riendo de anécdotas pasadas como cicatrices que no duelen. Mi relación con Pablo profundizó, fines de semana en su cabaña del monte, escaladas donde el sudor borraba miedos, noches de confidencias bajo estrellas. Eres mi vid, me dijo una vez, y reí, sabiendo que sí, entrelazados, resistentes. La familia sanó. Mi padre, recuperado, me enseñó a prensar uvas, la vida es como esto, aprietas, pero sale lo mejor. Mi madre, con rosario y orgullo, marchó en la primera manifestación local, mano en mano con David. Yo empecé terapia para mi propia cura invertida, aceptando el chico de Soria que nunca se fue. El grupo se volvió familia, barbacoas en la barranca, donde compartíamos vinos y heridas. David y yo, un domingo en el puente, tiramos piedras al río. Sin cadenas, dijo. Nunca más, respondí. Ahora, al atardecer en el Irabia, con Pablo a mi lado, el Ebro eterno, me pregunto, ¿la verdad cura, o solo revela? No importa. Solo camino, libre, con el sol en la piel y el corazón abierto. ¿Cuántos armarios más en esta ciudad? Solo el tiempo, y el coraje, los romperán.